manuang ko yo nampak di baliak bukik. Baliak bukik tu ado gunuang. Baliak gunuang ado basangkarami. Sangkarami. Tek! Eh, buruak mano Etek kini mah. Apo masalah Etek tu? Agak panjang pikia, ampak mah tinggi, tangki ambi Tek caliak mah. Iyo. Tangki ambi tu tinggi jo nyo. Ah, iyo. Tapi nan Etek pikia nah, tu dari sian. Dari taun marica, lah taun katumba. Dari taun katumba, lah taun marica. Labiah hari bulan baganti bulan, taun baganti taun. Nan Etek jo Malintang ko ah. Alah malu lo kadang Etek di kampuang ko nyo. Bacakak taruih se. Bantuak antu aru-aru nampaknyo dek Tek. Itu lagu lamo mah, Tek. Mungkin urang sakampuang lah tahu Etek jo Malintang tu baheboh se dari dulu sampai kini mah. Iyo, inyo salah. Ndak ado Etek yang salah, Tek. Beko awak tingga di kampuang, balahia batin, Tek. Hah, ado lahia batin, kan? Ado. Ba tu? Indak itu yang salah. Rumah Etek tu yang sakik. Indak Malintang salah. Rumah Etek yang sakik. Cubolah Tek danga lo kalau nan ketek ko mangecek. Rumah sakik. Rumah sakik tu tampek urang barubek, Ci. Deh, Etek kan ndak picayo tu juo. Ndak ngarati tu, rumah sakik, cek, Ci. Rumah sakik tu tampek urang barubek stroke, tampek urang barubek katarak, itu rumah sakik. Sado lo rumah sakik deh. Nan iyo-iyo se lah, cek. Zaman kini ko zaman bukti, zaman iyo-iyo. Awak iduik di kampuang, Tek. Bukan ado banyak urang nan iri beko, Tek. Iri? Rumah ko nan sakik. Rumah ko yang harus Jadi iri, iri urang ka Etek jo Malintang, tu rumah nan sakik. Ayo nak nyambuang, nak nyambuang, nak nyambuang, Tek. Etek nan tahu cieknyo. Baa Malintang ko sabana kasa taruih. Etek kadang pengen lo mancaliak balembut-lembut gitu. Dah, dima Uda? Iyo, Diak. Pai wak lah. Hei, iko apo? Assalamualaikum. Pakak kau. Talingo kau dak danga. Bibia macam taba kau. Itu taruih. Jadi, bapikia panjang pikia Etek. Etek kok ado-ado juo, nah, ah. Indak Etek yang sakik doh, rumah Etek ko nan sakik. Ah, ado nan nyo tanam di muko rumah Etek ko urang mah. Oh, ado nan nyo tanam-tanam. Bantuak itu limau puruik, limau kambiang, kok ndak manuruik, manjek dindiang itu. Ah, kan lai manangkok Etek tu mah. Oh, iyo, mungkin. Sakik. Iyo, rumah sakik model itu. Iyo. Ah, tu baka lai. Lai namuah Tek mandanga saran. Ah, tu. Ayo bak ka dukun. Dukun? Iyo. Lai paten dukun. Beko dukunnyo informasinyo informasi B lo. Ndak A1, urang zaman kini informasi A1. Dukun sabana santiang, Tek, sabana santiang. Lai langsuang tatalungkuik, tatalantang. Langsuang nampak hasilnyo deh. Langsuang Malintang tu, "Halo sayang," kan itu, eh. Awak cubo je kali dukun tu. Ah, cubo lo. Halo, Mak Itam. Ko ado pasien ciek Mak Itam ah. Iyo, paten. Tapi jan lupo Mak Itam, komisi. Iyo, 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 iyo. Ah, iyo Mak Itam. Pucuak siakah ka linteh, pucuak sijawai jawai mudo. Kawan kau pamilinteh, ko adolah baliak langik katigo ko mah. Ah, iyo ndak salah ambo kamari dah. Alun takilek lah takalam dek Mak Itam. Alah tantu Mak Itam alun cubo caritoan lah. Lah di baliak itu Mak Itam, cek Mak Itam. Ah, yo ndak sisio ambo kamari dah. Pancaliak nen kau mukasuik kau datang kamari kau lah jaleh dek den mah. Tapi cubolah nan dari kau lo mauraian masalah ko, buliah nak jaleh lo dek den kau ah. Mak Itam batanyo lo ka ambo liak. Pilah tahu. Asam kanduang, asam galugo katigo, asam rayang manangih nak pupus, kana di dunia iduik nak sumbayang. Oh. Oh, rupo e ko ado barisi rumah ko, ko mamai. Kalau caliak pancaliakan di pancaliakan pisau ko kini ko, ah. Ado barisi rumah ko, ko. Ah, caliak lah ko, ah. Nampak ko, ah, kini ko, ko, apo ko, ah, mangiang-ngiang di dalam kini ko, ah. Kalau ko pancaliakan, ah, ambo ni ko, ah, rumah ko, bapo ko, lah ditanam urang ko. Tu baa lai, rumah tanam tu, baa caro mancabuik tanaman tu? Itulah kalau ka ramuan e, iyo tapaso ko carian mi ramuan e ko, apo ko. Apo lo ramuan e tu? Ramuan e ko ndak payah sabananyo mi. Ah, tu. Rasuang nan bauriak, rasuang tingga tu cari. Ah, tu alua nan tatagak tu ado pucuak e. Ah. Rasuang baurek, alu bapucuak. Yo. Kama ka ambo sahari, zaman lah zaman moderen kini. Urang se manumbuak ndak ado nan pakai alu, pakai rasuang. Ah, kalau ndak ali aia mudiak aia se lah batua bulek basandiang cari. Batu bulek basandiang. Yo. Cupang rambuik talado, ba ka? Bisa? Indak, batu tu ndak ado mangapo bulek batu tu. Ah, ndak itu basandiang. Kama lo kan ambo cari kini. Oh, itu banyak. Itam se mancarian, Bang, ambo ndak ngarati, pokok agiah se ambo tahu biasa. Wah, ko nadonyo. Ha. Ah, tu bisa tu mah, ndak ado masalah tu lah. Bialah ambo tu mancari lai. Tahu jo ramuan se. Ah, sudah tu, lai sayang Malintang. Kalau ndak kasa-kasanyo ka ambo lai. Ai, nak ka kama, tacirik se ambo ndak lanjak ka rumah. Tacirik ka rumah tu? Indak, ambo tu rumah tacirik tu, bana ndak payah jalan lai. Ka jamban tu dapek lalok mah. Eh, indak, ambo tu ka maben urang ka jamban lalok lah, ambo. Kan nak mangarati kato bayang. Lah diubek kini ko, dikecek kini ko, ah. Anak kamu apo baranjak di rumah tu. Singgonyo kini ko, apo se nan ka dibuek di rumah ko, kini ko sanang di rumah, berang nai mi sumah yo mah. Ka rumah anggaik amu ndak tantu dek. Lai sabana cek Itam ko. Ndak sabana baa kini ko, ah. Awas Itam yo. Kalau kanyataan nak di rumah, siko pun belum Itam di rumah ko taruih lah baa je. Hah? Itam ko di rumah? Ini kiko se lah. Nan jaleh parmintaan ambo kini, baa Malintang ko bisa patuah jo ambo, bisa ndak berang-berang ka ambo. Kalau ndak terbukti kato-kato Mak Itam, kalau ndak sayang Malintang ka ambo, awas Mak Itam. Mak Itam bukan dukun nan. Mak Itam ndak tahu sia ambo tu kan? Ambo anak pandeka sayak, terkenal di daerah. Kau nan nengak, kalau pandai kau dukun, ngalo datang nan ka rumah den. Kau salah maumbek-umbek surang. Bungo den kau cari tu. Tia, nampak Pak Tampan dek Tia? Oh, Pak Tampan ado di situ samo Pak Bandaro. Tarimo kasih, Tia. Pan! Dek a kaki Bandaro? Duduak, duduak, duduak. Eh, ko atap parah. Dek a kaki Bandaro? Tajatuah di WC masajik, sakik sabalah wah. Di WC rumah sajik tajatuah? Iyo. Oh. Takini kaki mungkin ko. Kalau urang galak, cemeeh nampak namo. Indak. Nah. Aden galak, Bandaro. Ha. Karano takana den. Ha. Ado kawan. Ya. Inyo tajatuah dari WC masajik. Atau? Pingsan. Ha. Bandaro mungkin untuang ndak pingsan, ya? Lain ndak pingsan, doh. Oh, pingsan. Ha. Katiko sadar, a kecek dek Bandaro. Ha. Ambo, Pak, wajar. Ha. Ambo jatuah di WC masajik ko, Pak. Oh, itu. Karano satiok ka rumah sajik, ambo sampai ka WC sajo, Pak. Ha. Ambo ndak pernah sumbayang ka rumah sajik sajo. Itu dah makan. Bandaro, ya, ka rumah sajik, baa lah ndak sampai ka WC sajo. Kadang-kadang iyo, Pak. Tadi, ha, ado nan basobok jo Mak Itam. Ha, tu? Mak Itam ko urang kan sagalo pandai. Ha. Ka sawah pandai. Ha. Ka ladang pandai. Maangkek batu pandai. Mandukun. Maambiak batu lado pandai. Ha. Badukun pandai lo. Ha, tu? Tukang murik pandai lo. Ha. Sadoanyo pandai. Ha, tu? Inyo dapek order, ha, maubek rumah Malintang. Nan pai ubek sia kini? Kecek, Ha. rumah Malintang tu sakik. Sakik. Rumah Malintang sakik. Ha. Jadi dituruiklah Mak Itam ko, nan jadi dukun, Ha. nan bisa maubek rumah ko. Oh. Urang nan gilo ndak bara doh, nan, iyo, ka gilo banyak. Iyo, iyo. Tamasuak nan pajek lah. Dek tahu-tahu dek kato pasal urang. Ambo tu, Ha. awak tingga di kampuang, Ha. duduak di lapau, Ya. lalok di surau. Urang maliang awak timbau. Indak. Den raso mah, Bandaro. Ha. Malintang ko iyo mungkin ndak tahu doh. Tahu doh. Karano awak tahu, Malintang ko inyo pantang badukun-dukun ko. Iyo, iyo. Inyo rajin ka surau. Iyo. Rajin mangaji. Ha. Anak buya lo. Iyo. Ndak mungkin inyo ka badukun doh. Ndak mungkin, ah. Ha. Kecuali, ya, tapaso. Oi, itu Malintang. Oi, Malintang! Siko lu ha! Siko lu ha! Alah salasai bapaurian rumah tu. Ha? Rumah Malintang, ha, alah salasai dipaurehan. Lah, siaran bungo tu. Ah, tampan jauah ngarasau-ngarasau, Pan. Tu mangarasau tampan namo itu, Pak. Ha. Tampak tampan talalu salamo ko mah. Ha. Ambo pernah badukun-dukun. Bapureh-pureh sagalo macam, eh. Tu masih serak bungo muko rumah. Ya, ado. Masalah. Ah, Malintang dari ma? Ya. Dari tampek biaso. Indak tahu ado Teddy di rumah dah. Lah, ambo baru kini ka pulang di rumah, tahu, Bang? Mak Itam alah tibo di rumah Malintang, mampaurehan rumah Malintang. Ya. Rumah damam. Rumah Malintang tu damam, sakik. Ndak sakik corona doh. Kapalo sakik paruik. Ah, jadi kalau baitu kecek Tampan, kalau iyo banyak lo bungo baserak di rumah ambo tu, ah, bini ambo pun ndak rasai. Bini ambo ko pai badukun ko mah. Ndak, bukannyo, bukannyo. Awak ndak duduak-duduak lah, jan beko itu. Ndak siap lo, Kak. Bukannyo Malintang. Tu Malintang namonyo dulu. Laki Malintang mah. Ndak tahu apo doh. Babini ambo ko kan bakato inyo, taragaknyo badukun-dukun deh. Indak Malintang dipadukunannyo doh. Rumah Malintang tu nan sakik nyubek dek dukun. Nyubek. Oh, sakik malaria. Iyo, damam paneh. Damam paneh. Paneh. Mungkin iko dek kari di atusan urang ko, ah. Di rumah kau rami. Sakik. Iyo, iyo, iyo. Itu nan kau ndak mau cocok jo Malintang tu. Eh, kini, cubolah Malintang caliak. Ya. Ya, Malintang pareso lah ko jo kecek-kecek kami lo ko. Banyak bungo serak tu. Ah, kini baitu lah, Pan, ah. Ya. Bia ndak salah, ndak sampai lah juluk ka buah, ka jambo ka batang kecek urang kini, eh. Ndak sampai nak, ndak tantu nak, dah beko jan. Jadi, asuang pitanah lo, Tampan ka ambo ko. Ya. Ah, ambo caliak nak ka rumah lo, ah. Caliak, caliak, caliak. Ado-ado se. Lasuang nan baurek. Alu nan baulu, apo? Kalau ndak elok Malintang ado nak, caliak lah. Ado baliak-baliak di ko dukun, dukun kalera. Eh, sudah. Pulang dah karajo. Ada. Pulang dah, pulang dah karajo ni je kau. Di ma kau malala deh? Oh, ndak ado doh. Ah, mangaku se lah kau, ndak ado, ndak ado lo je kau mah. Kecek kau ndak bajaga ari kau tu. Uda berang-berang sae lah payah ambo. Payah baa uda lugak. Uda berang sae. Yo, pokoknyo kima kau tadi, taruih tarang sajo lah kau ngecek ambo. Kima kau tadi. Pai ka dukun, rumah awak sakik, yo. Inilah kau lah pai ka dukun. Nah, samantaro kecek agamo atau ustad-ustad nan lain mangecek badukun tu doso, ah. Ah, kini ko kau lah badukun. Sia nan maaja kau badukun? Samantaro ambo dak ado maaja kau badukun tu, ah. Uda jan ambo jan uda salah, Da. Kecek Oci, ambo bapikia-pikia, Da. Baa urang ko dek lembut ka bini, eh. Tibo ambo kanai samarangau-marangau jo taruih dek laki. Nah, kecekan, indak Uda Malintang nan salah doh, indak etek nan salah doh, rumah ko nan sakik, ceknyo. Nyo suruah pai caliak rumah tu ka dukun. Nyo bukak lo kareh dukun tu. Nyo antak-antak, "Ayo, rumah ko sakik mah. Cari lasuang nan baurek, alu nan pucuak," cek. Begitu pulo tu. Kecek nyo Uda agiah utang. Maso lo ado rumah sakik, rumah ko benda mati nak. Sabananyo kau nan sakik. Anyo arahan ka dukun. Ah, kan nan kaduo, kau ndak pernah mangecek ka ambo doh tando-tando laki kau. Kok ka pai ka dukun lah, kok ka pai kamari lah. Ndak ka mangecek kau ka ambo doh. Jadi, kecek sia ambo di rumah kau dek kau, kau. Kok ka pai dukun kau pai se, kok ka pai kamari kau pai se, kok pai ka pasa kau pai se. Alah bagi pitih patang untuak baleh-baleh. Aku adian ka dukun, kan ado aka kau namonyo. Iyo, satiok padusi kan iyo, laki nyo tu lunak, kama diak, kama yang bet, iko ndak, kama kau. Itu taruih. Ndak iyo, ndak langik nan daki, mah ndak lurah nan lurun, asal bisa namo dek urang lo. Oh, indak. Beda awak jo urang, dah beda. Alah, lah mangecek ka kau mah. Ati ambo iyo kareh, suaro ambo iyo kareh. Tapi ati ambo romantis ko mah. Tapi pambuktian romantis tu baa harus pambuktian. Di tiok mangecek ambo jo kau, lembut atu magi bungo kau. Oh, kalau uda agiah bungo tiok ari tu, awak ndak anak ABG doh, dah. Anak ABG ndak lo kadai paralu diagiah bungo. Yang penting lunak se uda. Kalau sifat laki-laki tu harus kareh. Liek kau. Ah, tamasuak ambo, laki kau ko. Iyo kareh. Tapi saharusnyo kau tahu, maso sifat padusi tu lembut. Harus balembut-lembut kau ka ambo, tando laki kau. Kau ka sakareh-kareh untuak ambo, sakareh lo baliak kau. Di ma lo nan kau basobok, eh? Ayo, marah uda lah. Mau masak, sudah masak. Woi, amuah yo kamu, ah, amuah.